Peb tuaj mus ncaws xeev tiav ces peb rov qab los tos tus qauv. Lawv tseem kwv tus qauv tuaj tsis tau txog, peb rov qab los tos na. Los los nag nkaus nkaus kawg thiab. Nplua tiag. Nej cov twb ua ntej pub tod na. Rau qhov tias kuv mus mus kev thiab ces nws muaj ntsis co co los sawv daws siab ntev yom. Ob tug tau phom teb txog ntawd na. Cov niag ntxhais kwv zov, cov ntxhais cov nyab kwv. Tag kav chaw los. Nej tuaj raws no los nej twb yuav npaum peb cov neeg lawv qab thiab. 10 leej nkaus. Peb hais plaub tsib leeg xwb ua txog thaum kawg peb tau 10 leej. Los nag kawg thiab. Cov no cov loj nyob puag teb chaws mus nyev tuaj. Cov no qab mas tsis tau kev kiag, cov mus ua ntej tod mas. Muaj mas, qhov no muaj muaj ntoo dawm kev. Tsis muaj neeg txeeb hluas, yus hloov yus xwb. No txoj kev nplua nplua thiab me me lawm na, ces lawv cov kwv qauv ua ntej peb lawv qab, nplua nplua tsis pom qab sib zam mus lawm. Tau me ntsis thiab mas. Txij li ua nplej tes muab sau rau qab nrad, txhob qis tag ne. Ntuj nag, ntuj nag ua qoob koj thiaj muaj qoob thiaj muab tso tuaj pem no. Tau qhov ntawd tej txoj saum no hle kiag na. Saib tau na. Ib yam tsis tab tom los ntoo tod thiab na. Koj mas koj thaij kom yog ntoo thiab ntag. Nplua kawg los yog kuj tseem laus siab tshaj plaws, yuav los mus nyob saum thaij. Coj mus yuav teb chaws Amelikas no. Neb puas nrad ces toj los. Sawv daws xu tes los txog qhov no mas mam li txav no, ncaj ncaj mas ib co nqa ob tog hlua mas cov mam thau ob tug xyoob na. Tsuj taws xyoob tim ko na. Nej cov tsuj tog xyoob tim Ntsia no mas nqa tes xwb, nqa tes los txog ntawd tso ne, nqa tes los txog ntawd tso. Yog los zis ib ntxees txoj hlua no sab hauv lawm. Nqa tes los. Nej tso no saum tus xyoob kom ncaj ncaj tso mam tshem. Maj mam thawb lub. Ua cov hlua kom nej nqa kom cov hlua Dav them, dav them tuaj thiab. No mas tsa lauj cov hlua. Tau tib tes loj tag nrho. Nyiaj koj loj. Nim no ua na. Phauj twg na? Phauj lawm thiab yam, phauj ntawd. Phauj lub twg na? Phauj no, phauj los. Tau tau phauj los ua. Thiab tom no, tom no tias tsa tom no tias. Nkawd mus hauv tes nkawd tsa nkawd xwb. Nkawd twb nyob hauv li. Tsa khiav ntawm koj lawm tsa kiag. Mas tsam ib tuaj thiab. Kho. Tus pas pem twb tsis nyaj li. Muab nuav kho cov ko taw hlob rau mas. Nuav kho cov ko taw muab tuaj av rau ne. Tso hauv kom tso xiab hauv. Muab tus pas. Xiab hauv kom tau, txiav thiaj tsis txav, thiaj tsis txav. Xiab kom tau txiav no mas, xiab ob phab no kom tau. Mas cov pab loj loj na, cov txias, cov txias txav na. Ob teg xwb, tseev li xwb. Ib tug tsis txhua thiab. Ob teg xwb. Cov av tsis muaj nraum os. Yuav tseem yuav vam qhov tus peb, peb ua tau peb yuav pe niam kuj yog tseem thaij qhov pe no, yuav tsis nqe. Tsis yog, thaij ib qho ib qho thiaj zoo, thaij ntev tsis zoo. Thaij ib duaj ib duaj ib duaj mas txuas mas thiaj zoo, thaij ntev mas tsis zoo. Txoos koj tsis nqis peb yim peb mus tsev peb tsis tos koj. Saib cov nyam nyam tej kiv tej kiv tej kiv tej kiv, txaus huab tsis pom kev a. Koj tab ntshai los. Peb mus tsev. Sab pem neb ces yawm tas lawm ces kav choj. Nej hais ntawd yog Tsis muaj nyiaj mas tus Hmoob rog zog ho, nws noj me rog zog thiab ho ib nyuag tau nqis. Thaum muaj nyiaj mas kuv kom tib zoo mas tib ntsa qaum coob me mas nto hab. Tshiab mas pov mas tsis tau, tshiab xwb. Xyoo no lawv twb ua tsev vov vua zom zaws na. Pom cas lawv twb ua tsev zom zaws. Yus tsis muaj kwv tij los yus tsis Muab tias laus, muab tias laus mas laus txawj xeb, laus lwj ho pob zeb mas ib xyoos pob zeb loj zus, ib xyoos pob zeb loj zus xwb. Peb saib hauv mam lawv cov lawv muab điều kiện, lawv xais kiag ho, ntxhais ho, Hmoob kiag ntag ho, khawb kiag hauv xais kiag hauv mas cov tuaj mas cia li pawm kiag tus neeg tuaj ntag ho. Niam, xais tas mas tso xab rau ne. Xais tas saum no mas tseem sai dej vov thiab. Niam, ua li os. Tau. Tshais rau sab tom no na. Paj tus sab hauv no na mas. Tso kiag xwb mas. Tsis tas txog li. Kuv tes txhos ntag no lauj. Tso tsuag tsuag xwb. Ib ce no ces yog hais los 270 lub yom, lub loj. Yog muab daim nplooj ncig qhov, tias hauv nws paj ntoo tiag, tus laj lawv ua kom zoo nug nthuav, zoo tias li tes, zoo nug nrhiav cog thiab yom. Cov laj lawv cog twb tag tsheb. Ib tsoom kwv tij sawv daws txhob mus qhov twg kiag lawm, maj mam mus txog nram tsev, mus tim tsev noj mov noj su.